Oh iya, kenapa? Oke, gitu, Cus. Oke, guys, selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua. Kami GSM Klasis Makale Utara berada di objek wisata Lawere Beach. Ya, silakan datang ke sini, guys. Di sini mantap. Halo. Halo. Mayor, it's Apa kamu bikin? Itu karang. Ku dapat. Ah! Ah! Hancur. Halo, guys. Hai. Halo, Ipen. Hai, selamat pagi dari Pantai Walere. Apa kabar, teman-teman semua? Kami, guru sekolah minggu Klasis Makale Utara, melaksanakan kegiatan temu rutin GSM di sini, menikmati keindahan alam. Enak.